Terus mau mengobati kambing pilek flu batuk. Nah, ini kita mau obatin dulu. Ini pakai botol saus ini, jadi biar sangat mudah kita untuk mengasihkannya. Nah, ini batuk pilek flu ini, jadi kita harus kasih macam ramuan. Tunggu minum obat dulu. Tinggal ini yang satu lagi. Nah, ini yang satu lagi, makanya agak kurang ini, jadi perlu kita obatin ini. Enak. Jamu seger ini, jamu.